bantuan pangan itu kan sudah diberikan sejak bulan Juni tahun yang lalu, September tahun yang lalu. Ya. Jadi sebulan 10 kilo, 10 kilo, 10 kilo. Saya kira tetap akan berjalan sampai nanti di bulan Juni tahun ini. Ya. Ya kalau stok nggak ada masalah. Tadi kita lihat sendiri stoknya sangat melimpah seperti itu. Yang paling penting memang bagaimana mendistribusikan secara baik dan sampai ke pasar, sampai ke masyarakat, sampai ke supermarket, semuanya bisa tersedia. Itu yang bukan barang yang mudah. Ya. Jadi nanti pas puasa aman ya Pak harga Pak? Jadi pada saat puasa nanti aman nggak Pak? Ya semua stok kita siapkan. Iya, tiap tahun sudah rutinitas yang selalu kita jaga terus ya.